Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa 'amala innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Kaifa halukum? Bikhair, Alhamdulillah, ana bi alhamdulillah. khair, Ustaz. Alhamdulillah, bi khairi wa afiyah. Hayyakumullah jami'an wa as'adallahu awqatakum likulli khair. Insyaallah kita akan melanjutkan kembali pembahasan kita pada pada hal yang baru ya. Insyaallah pertemuan sekarang kita akan mengajak teman-teman bercerita atau berkisah ya. Ya, mungkin pertanyaan yang bisa diberikan kepada kawan-kawan kita ya ketika kita ingin menyuruhnya bercerita ya. Salah satu ungkapan yang bisa kita katakan adalah hal yumkinuka an taqussa alayya an ya. Hal yumkinuka, bisakah dirimu, hal yumkinuka, bisakah dirimu an taqussa alayya, menceritakan kepadaku, an taqussa alayya, menceritakan kepadaku ya, dari qassa yaqussu ala, bercerita. Qassa yaqussu ala, bercerita. Hal yumkinuka, bisakah dirimu an taqussu alayya, menceritakan kepadaku an, tentang, an, tentang. Hal yumkinuka an taqussu alayya, bisakah dirimu menceritakan kepadaku tentang an, tentang. Nah, nanti bisa kita kembangkan. An syai'in mahbub. An syai'in mahbub. Sesuatu yang disukai. An syai'in mahbub. Tentang sesuatu yang disukai. Hal yumkinuka an taqussu alayya an, bisakah dirimu menceritakan kepadaku tentang as'abi ad-durus. As'abi ad-durus, pelajaran yang paling susah. Pelajaran yang paling susah. Kemudian hal yumkinuka an taqussu alayya an, bisakah dirimu menceritakan kepadaku tentang an ailatik, tentang keluargamu, tentang keluargamu. An ailatik, tentang keluargamu, tentang keluargamu. Hal yumkinuka an taqussu alayya an zaujika au zaujatika fil mustaqbal. Bisakah dirimu menceritakan kepadaku tentang calon suami atau calon istri? Ya, nanti tinggal kita kembangkan ya.
Misalkan, bisakah dirimu menceritakan kepadaku ya tentang suamimu ya, tentang kebaikan suami ya, bagaimana istrinya, masya Allah, istri salihah, misalkan berbicara tentang suami atau istrinya, tentunya dalam hal yang mubah ya. Kemudian hal yumkinuka an taqussu alayya an, bisakah dirimu menceritakan kepadaku tentang at-ta'thiri al-ijabi ya. At-ta'thiri al-ijabi ini pengaruh positif ya, pengaruh positif. At-ta'thir al-ijabi, pengaruh positif. At-ta'thir wassalbi, wassalbi, pengaruh positif, pengaruh negatif, apa? Wassalbi itu pengaruh negatif. At-ta'thir al-ijabi, pengaruh positif, wassalbi, dan pengaruh negatif, minatil faz, dari televisi. Dari televisi. Hal yumkinuka an taqussu alayya an ta'thiri al-ijabi wassalbi minat tilfaz. Bisakah dirimu menceritakan kepadaku tentang at-ta'thiri al-ijabi, pengaruh positif, wassalbi, dan pengaruh negatif dari televisi. Hal yumkinuka an taqussu alayya an, bisakah dirimu menceritakan kepadaku tentang al-makanil ladzi qad zurta. Anil makanil ladzi qad zurta. Kita hilangkan saja kodnya. An al-makanil ladzi zurta. Cukup. Hal yumkinuka an taqussu alayya anil makanil ladzi zurta. Bisakah dirimu mengisahkan kepadaku tentang tempat yang telah engkau kunjungi? Al-makanil ladzi zurta, tempat yang telah engkau kunjungi. Tentang tempat yang telah engkau kunjungi. Hal yumkinuka an taqussu alayya an amma nadimta tula hayatik, tentang perkara yang kau sesali seumur hidupmu. Tentang perkara yang engkau sesali seumur hidupmu. Tentang perkara yang engkau sesali seumur hidupmu. Ya. Hal yumkinuka an taqussu alayya an, nomor 9 ya sekarang ya. An syai'in la yunsa fi hayatik, tentang sesuatu yang tidak akan dilupakan dalam hidupmu. Katanya. Tentang sesuatu yang tidak akan dilupakan dalam hidupmu. Tentang sesuatu yang tidak engkau lupakan, atau tentang sesuatu yang tidak akan dilupakan dalam hidupmu. Hal yumkinuka an taqussu alayya an wuku'ika fil hubbi li awwali marrah. Bisakah engkau menceritakan kepadaku tentang
tentang cinta pertamamu. Ya, ini. Wuku'ika fil hubbi li awwali marrah, tentang cinta pertamamu. Maksudnya cinta ke istri ya. Seperti itu ada 10. Ada ulangi dari pertama. Syai'in mahbub, sesuatu yang disukai. As'abi ad-durus, pelajaran yang paling susah. Al-muallimi al-mahbub, guru yang disukai. Maksudnya guru favorit ya, guru favorit. Biasanya di sekolah ya ada guru favorit. Terkadang ada guru killer juga ya, ketika masih jadi siswa. Nah, an ailatik keluargamu. Zaujika au zaujatika fil mustaqbal, calon suami atau calon istri. At-ta'thiri al-ijabi, pengaruh positif, wasalbi dan negatif, minat tilfaz, dari televisi. Al-makanil ladzi zurta, nomor 7, tempat yang telah engkau kunjungi. Nomor 8, manadimta tula hayatik, tentang sesuatu yang engkau sesali seumur hidupmu. Nomor 9, an syai'in la yunsa fi hayatik, tentang sesuatu yang tidak akan dilupakan dalam hidupmu. Nomor 10, wuku'ika fil hubbi li awwali marrah, ya, tentang cinta pertamamu, ya, tentang cinta pertamamu. Kemudian ada kosakata penunjang di sini ya. Power off. Power on. Nah, kemudian kosakata penunjang pertama zikroyat. Zikroyat itu kenang-kenangan ya. Zikroyat. Indi zikroyat, aku punya kenang-kenangan. La tunsa, tak terlupakan. Muhzinah, menyedihkan. La taklak, jadi wali koyak laku itu galau ya. La taklak, jangan galau. Irfa' sautak, irfa' sautak, ya, angkat suaramu, keraskan suaramu. Takallam bisidqi, ya, bicaralah dengan jujur. La tukadzibani, jangan bohongi saya. La ubali, saya tidak peduli. Ini kosakata tambahan saja ya. Bisa di bisa dihafalkan. Nah, kemudian teman-teman sekalian, barakallahu fikum. Sekarang Ana mengajak teman-teman semua untuk latihan bercerita ya. Sebisa teman-teman semua pilih judul mana yang ingin dicoba. Bisa nomor 1, wahid, isnan, salasa, arba'ah, khamsah, sittah, sab'ah, samaniyah, tis'ah, asyarah. Ya, bisa memilih judul yang teman-teman inginkan. Tidak mengapa ya, kalau ingin praktek langsung berikan raise hand-nya. Ana belum banyak mufradat tahu Ustaz, nggak apa-apa, nanti kita bantu ya.
Yang penting punya gambaran dulu tentang apa dulu ya. Mau tentang sesuatu yang disukainya, baik itu makanan, minuman, atau yang lain. Tentang pelajaran yang disukai, pelajaran yang tidak disukai, ya. Guru favoritnya, tentang keluarganya, ya tentang tentang istrinya misalkan. Atau bisa juga pengaruh positif atau negatif televisi, tentang tempat rekreasi misalkan ya. Ya pengalaman yang tidak bisa dilupakan dalam hidupnya, bisa milih ya. Tafadhol teman-teman. Nah, Masya Allah. Baik. Taib, saujarib Ustaz. Lahzah, lahzah. Jadi nanti silakan memilih judul yang ingin dikisah ya. Nah, nabda min Ustaz Ahmad. Tafadhol Ustaz Ahmad. Wahid, isnan, au salasa, au arba'ah. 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 Tafadhol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Waalaikumsalam. Ailati situn. A'ilati Situn. Ailati usratun tahtawi kabirah. ala sittati Ala ashkhas. sitati Ashkhasin. askhosin. Nah, Wal auladi mhm. arba'ah aulad. Nah, wa auladi arba'ah. Wa auladi arba'ah. Al awal ismuha Nurul Wulandari. Al-an dia fi Karawang. Di Karawang. Auladuha Salasa. Hmm. Asani ismuhu Muhammad Zaki. Nah, atau bisa juga menyebutkan Huwa seperti ini, Pak. Walaha salah satu aulad. Ya, bisa juga seperti itu. walaha. Walaha salah satu auladin. Oh, Ya, untuk dia gitu ya. ya, dia memiliki 3 anak. Walahu juga bisa. Walaha. Kan tadi Nggih. perempuan ya? Nggih, tadi kalau Nah, yang laki-laki walaha salah satu walaha aulad. salah aulad. Nah, salah satu aulad. Asani ismuhu Muhammad Zaki. Huwa fi Surabaya. Ma'i fil baiti. Walahu ahada Asyar. eh, 11 anak. Masya Allah. satu Ustaz. Ahad. Walahu waladun wahid. Waladu wahid. Walahu waladun wahid. Walahu waladun wahid. Nah, Walad. Ismuha Dita. ismu Hadita. Asalis ismuhu Muhammad Adi. Walahu khamsa walad. Aulad. Satu aulad. Khamsatu aulad. Eh, maktabu kantornya ya Ustaz. Kantor maktubu. Maktabuhu. Maktabuhu fi eh, fi Jabal Salak. Mm-mm. Jabal Salak. Bogor. Nah, Eh, bal keluarganya
Usratuhu Usratuhu fi Surabaya qaribum minal baiti. qaribatun min. Qaribatun minal baiti. Nah, Arabi ismuha Diana Permatasari walaha Sania dua Ustaz. Walad, aulad. waladani, dua anak. Oh, waladani. Nah, hiya fi Tangerang. Tangerang. Nah, cukup Ustaz. Nah, Masya Allah. Mumtaz. Alhamdulillah. Mumtaz. Barakallahu fikum. Tiga barakallah. Nah, kalau cukup, yakfi Ustaz. Yakfi. Yakfi. Au, Yakfi au Ustaz. intahaitu ya Ustaz. Intahaitu. Ana sudah selesai Ustaz. Ista. Intahaitu. Intahaitu. Intaha yantahi. Intahaitu. Intahai. Ya, ana udah selesai maksudnya. Ya. Intaha Nggih. yantahi. Intahaitu. Intahaitu. Nah, ya, ana sudah selesai Ustaz. Nah, Intahai. itu maksudnya. Iya, intahaitu. Masya Nah, Allah. Mumtaz. Barakallahu fikum. Ustaz Ahmad. tiga barakallah. Ayakumullah. Masya Allah. Kisah jamilah. Ya, kisahnya bagus, seru ya. Alhamdulillah. Nah, Wa hafidi ahada asyara Ustaz. ahada asyar. Masya Allah. Ya, Mumtaz. maaf. Ahada asyar. Ya, ahada asyar. Betul ya Ustaz. Cucu Baik. tuh hafidi. Nah, hafid. Hafid. Nah, hafidun. Kalau jamannya hafadah. Oke. Alhamdulillah. Baik. Mumtaz. Barakallahu fikum. Al-an nasma' al-qissah min al-ustad Miftah al-Abrar. Tafadhal Ustaz. Hadir Ustaz. Ah, Uridu an akussa alaikum an syai'in mahbub. عن شيء محبوب. تفضل. ما هو الشيء المفضل عندك؟ تفضل تحدث. Bismillahirrahmanirrahim. Indi al-kitab al-musamma bil fuyudat ar-rabbaniyah fi syarhil arba'in al-buldaniyah fihi mi'atan wa khamsa asyara safhatan jama'ahu wa rattabahu wa naddamahu Miftahul Abrar bin Abdul Karim bin Al-Muhaimin bin Abdul Karim. Qad qara'tu hadzal kitab fi Maqbarah Al-Ma'la janib Maqbarah Asy-Syaikh Yasin bin Isa Al-Fadani يوم الاثنين اليوم الثاني في شوال في شهر شوال وفي وسط قراءة هذا الكتاب الكتاب المسمى بالفيوضات الربانية جاء أحد من تركي يقول ادعوا لي جاء أحد إلي يقول ادعوا لي ثم يؤتيني القلم من تركي ثم جاء أحد أخرى من جدة هو الشيخ عبد القادر السيغا هو آخر إذا متعلم مذكر. آخر أيوة هو متعلم الحبيب لطفي Pekalongan يرشدني المقبرة الشيخ سليم الساتري من يمن والشيخ عبد القادر السيغاف جدة ثم جاء أحد آخر من أفريقيا هو رجل صالح ولكن وجهه أسود ولحيته بيضاء جدا كل لحية بيضاء ثم يقول لي ادعوا لي ولكن
la urid gitu. Ana akul ilaihi la urid. Ah, walakin yaqul marratan saniyah summa marratan salisa ud'u li. ولذلك أدعو إليه بالدعاء الطويل ثم في وسط الدعاء يضع يضع الشيء في جيبي ولكن لا أعرف ما هو. ثم أرشد ثم أرشده إلى المقبرة شيخ نووي البنتني والحبيب سليم الساتيري. ثم أستودع إليه. ثم أمشي إلى أمي الحبيبة. و apa وإذا نظرت إلى جيبي حقيقة الفلوس موجود الفلوس 50 ريالا إن شاء الله. هذا ببركة قراءة الكتاب. وهذا الكتاب مؤلفي يا أستاذ. ما شاء الله. الحمد لله قد ألفت هذا الكتاب في معهد سيداغيري السلفي منذ شهر. إذا أنت شرف مؤلفه، أنت مؤلفه صح؟ لا ليس أنا الشارح فقط الشارع. وناظم. جامع شارح والجامع والناظم. نعم، إذا أنت الشارح. وهذا العطاء وهذه الهدية ببركة قراءة الكتاب جانب مقبرة الشيخ ياسين بن عيسى الفداني الذي هو العالم المعلم في المسجد الحرام المحدث والمسند في الدنيا. نكتفي يا أستاذ. ما شاء الله، بارك الله فيكم. إذا أنت تتحدث عن عن شرحك لذلك النظم صح؟ أيوة ما أستاذ. شاء الله، وفيه بركة، وأنت تحب هذا الشرح كثيرا. نعم. آمين ما آمين. شاء الله، هذا تأليفك يدعوك إلى البركة. ما شاء الله، بارك الله فيكم. نعم. إن شاء الله سأرسل يا أستاذ إن شاء الله سأرسل هذا الكتاب إليكم إن شاء ما الله شاء الله، أبشر أبشر. واتساب تفضل تفضل. مرحبا بشكل PDF. بكل سرور. تفضل. نعم، بكل سرور. أبشر. نعم. إن شاء الله أستاذ. بارك الله فيك. لكي تصحح كتابي. من أنا حتى أصحح وأنظر إلى ما ألفت من ما بذلت من جهدك في شرح هذا الكتاب. هذا جهد كبير ولا أصل إلى هذا الجهد، ولكن وأرجو أنت منك يا أستاذ بلغت أكثر من هذا. الحمد لله نقول. وأرجو منك يا أستاذ أن أقرأ كتابي من أول إلى آخر الكتاب ما من شاء الله. أوله إلى آخره. أبشر أبشر بكل سرور. تفضل. شكرا كثيرا يا أستاذ. Afwan. Tafadhal teman-teman yang lain, yaitu dari Ustadz Miftah Abror ya. Dari teman-teman yang lain tafadhal. Kita bisa Bal milih. ana la afham Ustaz. Masya Allah, sedikit demi sedikit bisa lah paham ya. Saya teman-teman tafadhal bisa memilih. Nggak harus tentang sesuatu yang disukai ya, bisa makanan yang disukai. Tafadhal. Aisyah tadi nunjuk tangan ini. Tafadhali, cerita aja tentang makanan ya. Anak uhibbu PMP, enggak apa-apa. Tafadhal. Tafadhali. Rakam kam? Wahid, isnan, salasa. Atas ya Ustadz, syai'un la At-tasi'. unsa fi Ya hayati. salam. Sudah anda duga ini biasanya perempuan ini nomor 9. Nah, tafadhali. Apa ya? Syai'un la unsa fi hayati wa hiya ma as'abu al-maulud al-aulad fil madi Ustadz. Nah, kam waladan, berapa? Anaknya berapa? Li auladan li salah satu auladin.
Masya Allah. Nah, salah sah. Nah, eh, wa wa an-namrah al-ula wasani huma yulidu bi normal apa Ustaz? Yuladani Yuladani eh, dengan persalinan normal maksudnya apa ya? Kaifa al-wal arabiyah? bisuhulah aja. Bisuh. Yuladani bisuhulah, dilahirkan dengan mudah. Insya Allah. Yuladani bisuhulah. Wa namratus salis al-akhir hadza as'ab jiddan Ustaz. Masya Allah. Bi- Alhamdulillah, ala bil kulli hal. biseksio. Ida fi medis yuqal seksio. Operasi. Sesar. Sesar, iya, Ah, medis kan seksio Ustaz. amal jirohiyah biasanya. Jirohiyah. Jadi You operasi. apa? You Ah, amal jirohiyah. Jirohiyah saja. Jirohiyah. Yurohiyah. Nah, amal jirohiyah ya. Proses operasi. Iya. Wa an-namra al-ula wasani bisuhulah wasalisah bi yurohiyah. Nah, Laisa kadzalik Ustaz. ya amal jirohiyah. Au bisuubah juga bisa. Wa bisumbah. Bisumbah. Wa kulluhum yuladuhu fi makanin mutafarriqa Ustaz. Di tempat yang berbeda maksudnya. Ya, fil Madinah al mutafarriqah. Ah. Wa kullun minhum yuladu fi makanin mukhtalif. Fi makanin mukhtalif. Atau fi madinatin mukhtalifah. Bisa. Di tempat yang berbeda. Oh, mukhtalifah Ya. ya. Madinatin mukhtalifah. Di kota yang berbeda. Fi madinatin mukhtalifah. An-namratul ula fi Pontianak Kalimantan Al-Gharbi. Al-Gharbiyah. 600 sani fi ya. 600 sani fi Jakarta. Wasalisa fi huna fi Singkawang Kalimantan Al-Gharbiyah. Insyaallah. Ar-Rabi'ah. Arabiah ya fi Ustaz, pabrik sudah tutup. Yakfi. Ha? Ya fi Nah. at'ab jiddan Ustaz. Ah, Bisa babi berpindah-pindah, mana berpindah-pindah? bisa lebih intiqal. Pindah tempat maksudnya. Bisa lian lianna jauzi muwazzaf Oh, muwazzafun ya sanatain au salasu sanawat yantakil ila madinatil ukhra Masya Allah. Masya Allah. Apa ya? Berhenti faakifu anil wiladah. Maksudnya, Saya stopkan untuk melahirkan. baik. Pensiun. Betul Ustaz, lugat aduh, ribet Labas. banget. Baik, labas. Ya, nggak apa-apa. Itu udah bagus ya. Udah berani bercerita dengan bahasa Arab. Iya, masalah benar atau enggaknya itu nanti akan bisa diperbaiki dengan berjalannya waktu ya. Yang penting berani dulu ya, berani dulu. Salahnya nanti, ya, salah atau betulnya nanti ya. Kalau anak prinsipnya dulu gitu ya. Kalau pengen bisa bahasa Arab, ya harus berani ngomong. Terus kalau takut salah gimana Ustadz? Ya, kalau kita takut salah mulu, kapan bisa ngomongnya? Kan dulu gitu, kita pas masih kecil berbahasa Indonesia, kita kan langsung berbahasa Indonesia tuh. Langsung ngomong pakai bahasa daerah masing-masing.
Apakah ada kepikiran kita untuk takut salah nanti dimarahin? Enggak kan? Seperti itu. Karena bahasa itu komunikasi dia. Semakin berani kita praktek berbahasa, maka peluang bisanya itu besar ya. Daripada kita takut terus, takut memulai, takut berbicara, akhirnya nggak bisa-bisa ya, karena dihantui oleh rasa takut itu. Nah, baik, tafadhal. Masya Allah, Ustaz Muhammad Zubir, tafadhal. Rakam رقم رقم 10. سبع سبيع. Sab'ah. Masya Allah. نعم. Tafadhal. بسم الله الرحمن الرحيم. سأقص لكم عن المكان الذي زرت. المكان هو باري. Makan pare. باري. Masya Allah. Madinah pare. Tafadhal. Uh, how to say suatu hari, Ustaz? Zata yaumin. Zata yaumin. Zata yaumin. Mm-mm. Zata yaumin fi sanah Ishrun wa Ishruna Arba'ah Fi sana. 2024. Fi sanati Fi sanati alfain. Bukan Alfin. isruna. 22. Tapi 2000 ya. Alfain ya. Bukan 20-an tadi, makanya anak heran. Nah, fi sanati alfain ya. 2000. Fi sanati berapa? Alfin 2024. Nah, 2020. Fi sanati Alfaini wa arba'ah wa ishrin. wa ishrin. Nah, Fi sanati Alfaini wa ishrin wa arba'ah wa ishrin. wa arba'ah wa ishrin. Nah, سأذهب إلى باريس لأن بعد تخرجت من المعهد أنا مصدوق لأنني أريد أن أتكلم باللغة العربية ولكن أنا ما في هدف ما في المكان ما في الدورة. صحيح. ثم بعد ذلك أملك الأستاذ هو Indi Ustad. How to say merekomendasikan? Arsyadani idan turidu an atakallamu bil lughatil arabiyyah an ta'allamta bil lughatil arabiyyah huwa yurshiduni yadhhab ila Paris. Li'adhab ila Pare. لا أذهب إلى باريس. بعد ذلك أنا سأذهب إلى باريس مع أبي وثم سأذهب إلى الدورة أوسيان. إلى الدورة أوسيان. Selama, how to say selama? Khilala. Syahraini. Syahraini. في هذه الدورة أتعلم في كل يوم ولكن في آخر أسبوع how to say weekend? Weekend. نعم في آخر الأسبوع. في آخر الأسبوع أنا هي اليوم للعطلة. فلذلك أتعلم في هذه الدورة
fi kullil usbu, hanya apa Ustaz? Hanya Hanya apa? hanya 5 hari. Khamsatu ayyam faqat. Ah, fi kulli usbu ata'allamu ah, khamsata ayyam faqat. Fi kulli yaum adrusu fil fasli ah, adkhulu fil fasli ah, marratain faqat. Marratain. Ah, syukran Ustaz. Masya Allah. Masya Allah. Taz, barakallahu fikum. Kisah jamilah ya. Ceritanya keren. Pengalaman antum yang sudah pernah mengunjungi Al-Azhar. Pare ya. Masya Allah. Taz. Barakallahu fikum. Jamil. Bagus. Ustaz Dede. Tafadhol Ustaz Dede. Ini kayaknya banyak nih cerita nih Naam Ustaz Dede. Ustaz. Masya Allah. Tafadhol Naam Ustaz. Ustaz. Dikit Rakam. aja Ustaz ya. Rakam sab'ah Ustaz. Sab'ah. Ya. Naam. Naam. Tafadhol. Al makana uzurta Taman Impian Jaya Ancol di Jakarta Samalia. Hunalik satiun al satiun jamilah. Wa Syati'un dunia jamilah. fantasi. Pantai ya. Ya. Pantai yang indah ya. Naam. Syati'un jamil. Terus? Wa dunia fantasi al makana tal'abu musir. Tempat yang seru ya Ustaz. Musir Apa? itu seru bukan Ustaz? Musir. Al makana tal'abu musirun. Apa Musir. tuh? Mesir ya? Seru kan. Saya lihat di itu musir itu seru. Seru apa Ustaz? Oh, musirrun. Menyenangkan. Musirun. Seru ya. Benar Ustaz. Nah, musirrun. Menyenangkan. Menyenangkan ya. Al makana tal'abu musirun. Uhibu al'abu fi Ancol. Kalau Ustaz. Masya Allah. Al-makanu musirrun. Uhibbu Ancol ya. Tempat yang menyenangkan, asik. Jadi menyukai Ancol ya. Jadi Ancol ini. Masya Allah. Anak dari dulu pengen ke Ancol, tapi belum ini. Hubungin Belum saya waktu yang Ustaz. pas. Dengar Anak cerita. waduk di Ancol Ustaz. Hah? Anak waduk pun di Ancol. Oh, antum tinggal di Ancol. Kerja. Oh, kerja di Ancol. Iya, Masya Allah. Nah, Ustaz. Iya. Anak dengar cerita dari antum juga udah kenyang, Insya Allah. Nah, barakallahu fikum, Ustaz Dede. Tafadhol yang lain. Cerita aja ya. Salah nggak masalah. Yang salah itu yang takut salah ya. Tafadhol, ada yang mau? Ada yang siap bercerita? Oh, kita tunjuk aja nih. Ana Ustaz, boleh Ustaz? Tafadhol. Rokam? Nomor? Arba'ah Ustaz. Arba'ah, Masya Allah. Tafadhol. Febri. لدي أسرتي أستاذ ya? لدي أسرة. لدي أسرة صغيرة. أسرتي من أربع أشخاص. نعم، أربعة أشخاص. تفضل. أربعة أشخاص. Kami sekarang tinggal apa Ustaz? Al-an naskunu. Al-an naskunu fi Madinati Jakarta Syarqiyah. Wa zaujati yaha Ummu Kahfi. Wa zaujati kunyatuha
kunyatuha. Wa zaujati kunyatuha Ummu Kahfi. eh hiwayataha Hiwayatuha. riwayatuha. Memasak apa Ustaz? Hah? Memasak. At-tabakhu. Hiwayatuha at-tabhu. Eh, walidi. Ana punya 2 anak gimana Ustaz? Li waladani. Li waladani. eh, wa awal. Waladi al-awwal. Waladi al-awal ismuhu Kahfi al-Fat. Huwa talibun fil madrasati ibtidaiyah. Betul Ustaz. Sahih. Kelas apa Ustaz? Kelas faslun. Al-faslu. Al-faslu salasun. Al-faslu as-salis. Kelas 3. Al-faslu as-salis. Wa binti ismuha Khawlah. Wa umru tuha. Umruha. Wa umruha salasun sanatan. Berapa? 2 3 tahun tahun. Ustaz. Oh, 2 tahun. Oh, 2 tahun ya? Kalau 2 tahun sanatani. Sanatan. Wa umrutuha sanatan. Umruha sanatani, ya. Wa umruha sanatan. Saya bangga dengan mereka apa Ustaz? Ana aftakhiru bihima. Aku bangga dengan mereka berdua. Ana aftakhiru bihima. Khalas Ustaz. Masya Allah, mumtaz. Barakallahu fiik. Alhamdulillah. Syukran Ustaz. Afwan. Masya Allah. Ada lagi ikhwah? Tafadhali. Dewi. Tafadhali. Dewi. Iya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullah. Tafadhali, silakan. Aku Sa'qussu alaikum. Bisa. Aku sita. Sita. Tafadhal. Masya Allah. Bagus judulnya nih. Aku at-tasirul ijabi wasilbi minatil fazi. Nah, tafadhali. Silakan. Menarik nih. At-tasirul ijabi wasalbi minatil fazi. At-tasirul ijabi minatil fazi huwa nahnu mendapatkan itu najidu Ustaz. Apa? Kalau mendapatkan mendapatkan apa? Kalau mendapatkan informasi. Al-husulu ala al-ma'lumat. Al-fusulu mendapatkan ya. Ya, hasola yahsul. Ya, fi'ilnya. At-tathirul ijabi minatil fazi nahnu al-fusulul ma'lumatil ma'lumati. Nahnu nahsulu ala al-ma'lumat. Ya, kalau pakai fi. Nahnu nahsulu ala al-ma'lumati fi dakhilil biladi wal khariji wa nahnu nahsulu thaqafatal wasi'ah fil finatil fazi wa ta'thiru salbi minatil fazi wa nahsulu su'ul tontonan apa? Su'ul tontonan yang buruk Ustaz. Tontonan buruk. Su'u al-musyahadah. Asul al-musyahadah
بكشف العورة كشف العورة آه، contohnya bikasir aurah maklumat Al-ma'lumat um, al-fasidah, ya, informasi yang merusak. na'am na'am al-ma'lumat al-fasidah. Jadi thumma labuda an an memilih itu An, takhir an nakhtar an takhtar ma huwa ma huwa uh, ma huwa maklumatul sahih wa maklumatil batil. ma'lumat as-sahihah wal batilah. Maklumat as-sahihah wa maklumat al-batilah. Hakadha Ustaz, yakfi. Masya Allah. Afwan. Mumtazah. Barakallahu fikum. Barakallahu fik. Masya Allah. Barakallah. Syukran Ustaz. Afwan. Jadi, alhamdulillah ya, rata-rata kawan-kawan sudah bisa mengungkapkan dengan bahasa Arab ya, meskipun terbata-bata, tapi bagiannya terbata-bata itu sudah berani ya, sudah berani mengungkapkan dengan bahasa Arab meskipun terbata-bata, tidak malu ya. Itu sudah cukup membuktikan bahwa teman-teman itu ada keinginan untuk bisa berbahasa Arab. Itu awal yang baik insya Allah. Tinggal dikembangkan nanti. Ya. Amin Ustaz. Masya Allah, barakallahu fikum. Jika ada teman-teman yang malu mungkin praktek di sini, nggak apa-apa, nanti bisa lihat voice note ya. Bisa itu pakai voice note. Wah, ngomong aja sesuka antum ya. Ana urid Ustaz. Nah, tafadhal. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayakallah. Tafadhal. Hadu Ustaz. Hadhil lail Mada? wa lailatu kasaidah Ustaz. Naam Ustaz. Naam. Lailatuka sa'idah. Sa'idatun mubarakah. Masya Allah. Ana urid an akussa ala ilaikum Ustaz an rakam as-sadis. As-sadis. Tafadhal. Yani an ta'sir al-ijabi wasalbi minat tilfas. Naam. At-tilfas wa hiya nafi'atun wa mafsadatun. Walakin mafsadatuhu huwa apa Ustaz? Hah? Huwa apa Ustaz? At-tilfas muzakkar. Mudzakkar. At-tilfas huwa nafi'un wa mafsadatun Ustaz. Wa mafsadatuhu Kasir. kasirah. Mafsadatuhu kasira. Wa nafi'uhu minha manfaatuhu minhu najitu al-khabra hasan Ustaz. Al-hasana. Naam Ustaz. Al-khabara al-jayyid. Al-khabra al-jayyid. Misli fi khabri mada al-khair al-khabra fi dakhilid dunya. Sahih Ustaz? Fil alam. Fil alam. Naam fil alam. Minha yumkin al-khabra halu Palestin wa kitalu Israiliyin ilaihi wa ghairuhi Ustaz. Masya Allah. Wa mafsadatuhu kasirun jiddan. Kasiratun jiddan. Kasiratun jiddan. Minha ittikhadun nas kaslanul lil ibadah. Sahih Ustaz? Masya Allah. Yumkinuka an taqul yaj'al an-nas yatakasaluna fil ibadah.
saluna fil ibadah. Sahih. Naam. Wa tadyi'ul awqat aidan. Nah, Wa tad'ifu al khairat. Sahih, Ustaz? mana? Wa tad'iful khairat. Apa itu? Melemahkan kebaikan. Oh, wa tad'if. Naam. Nah, mungkin. Sahih, Ustaz? La Wa ba'as. ghair. Wa hadhihi min su'il mar'i muslim. Ayyuhal ikhwah, wa hadhihi min su'il mar'il muslim. Limadha? Li'anahu min alamati su'il muslim. Li'anal muslim min husnihi yakni tarkuhu ma la ya'nihi. Sahih, Ustaz? Sahih. Idan Tarkuma la ya'nihi. idan iktafaitu, Ustaz. Masyaallah. Mumtaz, قصة جميلة عن التأثير الإيجابي والسلبي من التلفاز. ما شاء الله ما شاء الله ممتاز بارك الله فيكم. Allah yubarik bidu'aikum, Ustaz. ما شاء الله يسر الله أموركم. Baik, ikhwah sekalian, ini sudah menunjukkan pukul 9 ya. Mungkin kita cukupkan ikhwah. Jadi ada kawan-kawan yang ingin praktek, silakan. HP Anda terbuka buat antum yang ingin praktek. Ana senang mendengarnya ya. Bikuli surur, Ana terima dengan senang hati ya. Siapapun yang biasanya praktek, kemudian ngirim voice note ke Ana, itu Ana perbesar itu volumenya. Ya. Ana perbesar volumenya. Terkadang istri Ana nanya itu siapa itu? Di dalam bis dulu pernah waktu perjalanan pulang ke Garut. Di bis Ana dengar voice note tuh, peserta Al-Azhar online juga kan. Dia memperkenalkan diri pakai bahasa Arab, Masya Allah. Meskipun terbata-bata, tapi bagi Ana ini sudah lancar, Insya Allah. Ya. Karena dengan terbata-bata